Isikolo samabanga aphantsi iHebron Christian School Ezibeleni namhlanje besibambe icampaign ye-Child Protection Week. Koku ukukhuselwa nokukhathalelwa kwabantwana yinto egxininiswe ngamandla. Oku kubonakaliswe ngomngcelele obusuka esikolweni esi usiya kwisejari taxi shop kuphethwe ii-placards ezibhalwe imiyalezo equka ukuba nathi njengabantwana sinamalungelo phantsi ngokuhlukunyezwa, sinelungelo lokufunda kuquka neminye imiyalezo. Kule campaign bezikhona nezinye i-stakeholders eziquka amalungu enkonzo yesipolisa, ii-traffics, social workers kwakunye neqela le-Democratic Alliance. Kweminye imiyalezo ebibhekiswa kwaba bafundi nabaselula kukuba umntwana makathethe phandle ngohlukumezo olwenzekayo kuye nokuba oko kwenziwa ngumzali kuba ngokuhlukumeza umntwana kumosha ikamva lesizwe. Abanye babo baziinkokheli zangomso. Onguprinsipal eHebron Christian School uthi bayaqala ukwenza oku kwaye nakunyaka ozayo baza kuphinda. Namhlanje sibambe le campaign sifuna unika i-awareness ebantwini that abantwana have rights and abantwana have to be protected. So sizambe sichanta ezi rights so that abantu bazokuyazi uba abantwana babo mababaprotecte. Baprotecta entweni? Baprotecta from drug abuse. Once umntana ungamniki ezi rights zakhe uyahamba esitratweni apha azawudibana khona yonke into, dibana ne-drugs, dibana notywala, dibana nayo yonke into. So sizama le campaign so that abazali babe aware that abantwana have rights, but ezi rights azihambi zodwa, they have i-responsibilities. Iprogram yethu yokuqala lena kulo nyaka, iprogram yethu yokuqala funa abantwana need to be loved. Abantwana need to be loved. Bangafumani uthando esitratweni, mabafumane uthando apha ebazalini babo so that angahambi esitratweni bahambe bedibana khona human trafficking neentoni. So abantwana ngaske bathandwe ngabazali babo bangazophuma ecaleni. Mhlawumbi principal, zikhona iziganeko za recently ze-child abuse? No, azikho qha sive sifuna into yokuba makhe ngoku khekhe abazali bayazi uba abantwana need to be protected. Mabangayekwa nje abantwana bagcwala esitratweni. Abantwana bayazi uba benze intoni na kuba kaloku abanabantu abakhathalele. Sifuna abazali sivusele abazali that mababakhathalele abantwana babo. No, esasikolo se-Christian School. So into ezinjalo azibikho tutu. Phaa into esiyaziyo usibafundisa about Christianity, uthandane, imbeko, yonke into. Abantu abadibana neemeko zokugaxeleka kwezi meko zikhoyo bacebisa uba umntu ahamba uripota, umthathe umntana kambuzise awuripota yena kwi-social workers ayemapoliseni aripote that umntana wakhe uya-abhuyuzwa, then amapolisa azawuthatha indawo ke mangahlali nento kuye kanti umntana wakhe uya-abhuyuzwa. Kwiindaba zeVukani FM, ndingululekani Bhoda kumasipala wase-Enoch Mgijima.